Yakung khupcha maliya. Abo samni yang tong tini comment khai sabai. Haiphano video to lengnai comment khai phano. Tabuk se video swnam tongo kai edit khaino. Edit to jodi khainani hinkhai to engko baino sap sap bai khaima baio haiphano video dana hinkhai to 2 din rok pore ang video vlog damani hinkha kai 2-3 din ni pore aswk daya ta. Haiphano tini otirokto tung khna. Ma, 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 fan tola tong phano se fan nobar kwrwi haini bwkhwnai rok tong tei twi ma tong sio. Kolmani, kolmani, aswk khe kolomjak sukha ang tini otirokto laijak sukha, bwkharok phatina naio. Tabukno saring tuku musuyakwi, tukujak phano je tukujak ya hai waisa pura bwsak. Bwkhwnai kisi mang sini kolom twini. Kolom twi chopsa pura kisi tai si tabuk saring ang. O, ungkha. Nok ulo kisa hogwi rikha jabra rok wng tongkha hinwi hinkhe ba teibo wng maikha. Haino tongma se kolom tongo khe o tungma rogo kam khaikhe bwswk kunu sana lab kwrwi. Tuku phano se tukujakya hai pura haino kolom twi chorwi tongo. Tabuk tuku pai phano se nani ang bwkhwnai rok kisi pura kolom twini hai phano se chop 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 tongo. Fan tola tong phano se fan nogo nangya hai se ma tongo suang tang jino. Otirokto tung khna tini ma, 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 ma. Omo se tinani kaisa parcel sokphaio do. Hwnkhe parcel sokphaima se tamo wngkha. Wngkha ta Mamaearth ni face wash rok rwmani ang order wngkha kai. Omo se o face wash pura mane o bwlam, bwlam bai o mothormani tight wngliya ta, metha tight wngliya. Luthur khe rohorjak pura kha wngkha ordek kwrwi kha. Face wash paithangkha kwsarwi. Ang khai, mane nokno phunuknani hinwi ang khulukya tongkha ta, nogo hwnkhe teibo aphuru kwsarkha ta, nogo bo swrapsa tonphaikha hwnkhe ba nokno direct phunuknani hinwi. Omo se kwsarjak kaki hai phun naidi naidi hinwi sao hwnkha ba kakino phunuknani khulukphuru se nugo. Ei makhulukni mo kaki sao ta, makhulukni mo tamo? Omo wngkha kwsarjak sa nimo kwsar kana bisingo hwnkhe nainamani soi soi kwsarjak. Ang khe khel si khaiya ta, ang khe nokno direct wngkha phunuknani hinwi khulukjakya ta, horo phunukgwno diporo belai otirokto tungmani bagwi vlog khaliya ta ang hinwi amtwi hinwi uansugwi tonima se, omo se kaki diporo haio do, bo shampoo naphainani phaio anrok, bini shampoo kwrwi kha hinwi, hwnkhe omo se ang kakino sakha tani wngkha sokphaikha kaki face wash rokni sama phunukdi phunukdi hinwi saphuru nailai phuru se khe nugo ang kwsarjak ani face wash ordek pura kwmai thangkha. Dakhe khulugwi si sibkha, khe amono diporo nai pele khe chwng. Pura ordek kwsarjak ani face wash magwnang thangkha. O metha borok wngkha tight khe rwliya ta packing khaimani. Borok wngkha mane paper, wngkha paper tight khe ri rohorliya, hwnkhe khe bo kwsar thangkha ta metha bo luthur. Kwsar thangkha, omo joto kwsarjak. Mo face wash no kwsarjak pura nahala ordek kupulung ni sina rimswng thang rimswng. Pura ordek kwsar thangkha ani. O, omono ang 2 sapta swk phulkumo. Omo kupulung hwnkha khe tam 2 sapta, 3 sapta swk phulkumo khatiwi ang. Mana sak kwsar thangkha, ordek pura magwnang kwsar thangkha. Face wash rimani ang. Magwnang wngjak sukha ang. Hwnkhe omo khe sunscreen. Tabuk belai tungo hinwi sunscreen order mani. Paithangkha belai sunscreen hwnkha khe ba kwtal rwkha ta. Hwnkhe mo khe sapan. Ang sapan khe Mamaearth ni waisa phano use khaijaya kho, tabuk se use khaina nai tongo. Oro chaita mano ta packing bahai saimaya kho ma wngkha sapan rok hwnkhe. Chaita packing mano mo. Chaita mano ta sapan. Motom leng tongo sapan, haiphano phunuk naijaya kho ang use khaiya kho. Tini sokphaima ba khwna simi use khaisinai hinwi tong tongkha ta. Packing le naithok khe no khaijak. Sapan. Sapan jotono vitamin C. Lebukni, mo bo lebukni ani, hwnkhe mo bo lebukni do. Mo bo lebukni. Sunscreen to tamni amo sa, omo, o sunscreen hwnkhe omo bo lebukni iko. Oro bo lebuk tongo, joto lebukni sokbai kha ani. Amse nala pura kwsarjak. Yang pura bokhon, yang si thangbai kha. Tungmani, tungmani chathari bo tongmaya, dogano thang hai ang tabukno ama thokna din sawi. Tongmani kisa to hajar, hwnkhe ang tini mamui songya, ama songsi to bo ready khai tongo ayango. Mamui rok hwnkha khe thok bo twi hai kha thok, hwnkha khe thok kwrwi khe bwla sini hwnkhe thaguni dogan thangwi dik dik thangwi horono. Ang bo nahai phaikha ta haching bo kwrwi kha hwnkhe chips, bingo chips, bingo mo tabuk ang joto mix khai chamani. Chanai, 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 jotro jotro khe. Mai khe chami ang kwrwi khe chami no, ta kwrwi chami ang kwrwi. Hwnkhe tabuk khe dukani phai akung bai tei tamo chaya chwng kwrwi aswk hata chang thangna bagwi hwnkhe norok to nukpai kheno ang dukani tam tam pai tu hai khe amo to ang phunukha puila video o hwnkha khai tabuk khe cha thangna bagwi achukjak hwnkhe ang tabuk khe bingo chips bai tei kisa bingo blue colour no saplik chanai. Thongma se thongma se mo se 5 taka mane 5 taka ni chip rok se. Haino ani kisa sa kainwi kaitham le khe mano, soya, ata blep noita blep hai rok se wng sina. Tabuk chips aswk khe kisa kisa mano joto manwi no dam ni bagwi tabuk khe jotono kisa kisa bar maya. Chwng hwnkhe tei tamsa buino gwnang khaina bagwi chwng khe pai chalai tei eko khoksa misa ajima bai no chwng khe tei amo chanani se bukhurok tongna se rwngliya ani khe to tei sana se lab kwrwi ang khe mas mas chaganai chaganai chaganai. Hwnkhe tabuk ang kwtwi rok chaui yago paiwi kwtwi rok chai pai phaikha hwnkhe mui bo tongna nango. Nana no ama saching simi mui tonwi di tonwi di hwnma balok hinwi samani mai chanai simi di yang abo video khai waisano busy hwnkhe ang tabuk tonwi maya. Jol jol tongkha ta ama ano. Ang khe imang tongni nwng video khaiwi kamni samni ama ano tabuk ai do tabuk sound khwnaliya ta. Haphai bini sound kaliya ang no kati o bo kutuk tong bwla hwnkhe ang yang no bisingo kwtwi chai tong bwla ama kutuk tongo ano mui ta mang tongya hwnkhe nana bo mai chanani naikhe siro hwnkhe ba tai hor bo thuk ang ba ata ta hwnkhe amo no nana mui tongya na. Hinkhe ang tabuk khe kwtwi rok chaui yak paiwi nana no tok bahan songmani mui tonna thang tongo tabuk nana no nani nogo. Hinkhe nana no mui tonwi ribaikha hwnkhe ang bo tabuk mai chasinai. Mai omo tok bahan eko. Tok bahan bai hwnkhe phungni denta mui rok tongo bara haiphano amo chaliya batima mosto mui tongo haiphano chaya thokya mui. Omo bai simi chasinai. Hwnkhe mai chepigina tabuk ang aswk chasinai. The next day. Koi ko, e nahade ko. Nahade. Chaliya de nwng thalik. Sap chanai. Thalik sap chanai. Khak mangkha khak de. Samno khak de din sa ta nama. Khak mangkha khak de. Khak de, soton de. Soton na. Soton de. Am pura de nwng khaknani soton de kaisa kaisa soton de. Kaisa. Bo khakma de do. Uff, khak do de phuno. Am. Am. Yana hana betum. Eko. Kwlai ukha. The next day. Hwnkhe tini khe ang nari wngkha barao haijak, hwnkha khe norok sal nugwi saimankha na. Aswk khe satung tungkha, aswk khe satung tungkha, tamo sasinai kunu sana se lab kwrwikha. Pura haino bwsak rok se haino mijil bai kolom twini waisa choroi tongbai se kunu phano sana se lab kwrwikha. Aswk khe satung tungkha, aswk khe satung tungkha. Thangkha na, 37 rok le, 37 degree rok le aswk tungkha na satung. Aswk tungkha norok nadi, norok video nukhe saimano je aswk khe satung tung tong. Aswk khe satung tungkha kunu sana se lab kwrwikha, khum rok bo nadi thwi tongbaikha. Chini o bara mari rok khum kaibla hwnkha khe nadi khum rok se thwibai thangbai se o pura haino twi sirwi wngkha twi, twi kwrwini ransaui haino thwi tongbaikha nahadi. Wngkha nok malik rok bo khum kai hwnkhe bong khe jaga kwrwi o se nadi borok khe khum kai hwnkhe jaga tongwi se khum kaiya. Nadi borok khe jaga chikon twi tei o se mwkhwtwng bo kaio khum bo kaio. Haiphano mwkhwtwng rok bo nadi satungni pura ramprai tongbaikha haino. Satung tungo hwnwi ang khai nok malikni ro se wngkha borok sanwi mana hachi borok kisa rohorkhe de ano aswk khe tungsukha bwsago haino phwnangwi ma tongsinai hwnwi pura. Hwnkhe borok bo ri rokha, hwnkhe ani bara nogo to tei se tungphlao tin nok bwla ani bara, hwnkhe abagwi teibo tungo ta yang satung chakjak, hwnkhe tei se sakolom jaga kwrwi hwnkhe teibo tungo, hwnkhe ba ang bo tei se ano fridge bo kwrwi hwnkhe ba ang bo bongrono borok rok sanani harwi ang bo waisa bwsago thei tonwi ri rwkha ta, waisa no gamsa o chubui hwnkhe. Sarigo hwnkha khe le eba nadi, sarigo hwnkhe le watwi wana nai tongwi pura waisa no at kaisa nokha kosom wngwi hai khe do, hwnkhe sarigo khe le eba teisa bongkho mane nobar sima bagwi thanda kha, teisa wngkha tungphlamani teisa komi kha ta, haiphano stop se tungphlai tongo wngkoni bagwi nobar aswk kaham khe siya kubula mok khe nahardi ani patima mwkhang. Mijiljak sida kolom twini naharlani mwkhang rok ani bwsak rok sida pura kolom twini mijiljak. Kunu sana lab kwrwi. Finally tabuk khe watwi wai tongkha, hwnkha khe nari o nok malik rok bo ri si roliya bongni bini ya hwnkha ba haino nari dang dolo lamjak ri rok bo kaisa tei video khaikhe twino. Tobo tei kisa watwi wabwi se tabuk thanda se bo tei kisa deherok thanda wngma hai ma tongkha. Omo se tang di no kai pura sapung watwi wakhe pura sapung nari bongri tabuk no jai ya khupla. Ri kwchwng borok bo loriya na hwnkhe ang khe to ani ri rok rogwi nok bising direct tei sinai se hinwi kha ba. Loge teibo bisingni ri bahai mwnam mwtai ri bai tang tang khe borok khe ri se loriya hwnkhe sani video bomsok jotoni bye bye.